časni oci, čestita otmena, bratio, gospodo hrišćanska, pomaže vam Bog. Bog ti pomogao. Evo, kažu da namlađim svijet ostaje, da je tako, viđali ste dva, da kažem, moja proizvoda i rekao sam, pošto si rekao najboljem zdravičaru, ja sam ti rekao daj zdravicu Nikoli, a ima li veće sreće nego kad učenik nadmaši učitelja. Dakle, mojoj sreći i radosti noćas iz više razloga i uzroka nema kraja. Prvo i osnovno, prije nego jednu zdravicu ili išta kaže, moram vam ispričati jednu kratku priču. Spojit ću je u jedno sveto naše za mene trojstvo, ali svakako je trojstvo. Naime, kad je jedne prilike vojvoda Marko Miljanov razgovarao i pregovarao nešto, bilo je 9 vojvoda i on 10. Rešavali su neke državničke poslove, razgraničenje s Arbanasima i dođe jedan visoki predstavnik Arbanasa i pozdravi ih ovako: pomaže mi Bog vojvode, pomaže Bog i tebi Marko Miljanov. A znamo svi da je Marko bio najbolji vojvoda. Ne bi pravo Marko, ali kad se završiše poslovi, pita ga: vjere ti Arbanaše, što me tako nazva? Što ne reče meni vojvodo? A on mu objasni, kaže, u Crnom Goru ima i u Srbiju mnogo vojvoda, ali jedan je Marko Miljanov. Dakle, ja moga kuma Radovana i moga kuma Mimu i oca Stefana najčešće imenom zovem zato što ima dosta i kumova i dosta sveštenika u srpskom rodu, ali jedan i po jedan je samo ovaka 3 srpska sokola, ko što su Stefan, Radovan i Mima. Milenko, nemoj me, to mi je umjetničko Mima. Umjetničko je Mima. Dobro, ja ne mogu da te zovem vojvod, objasnih zašto. Pa ne može tako, vojvoda. Sastavio Bog svaku lijepu sreću među na Srbe, čestitu braću. Pomozi Bože i noći noćašnja domaćinu, putniku, stradalniku i svakom bratu Srbinu. Nek je zdravo sve u domu domaćinu, u toru na putu i svuku dalje Srbin živi. Zdravi ste moji sokolovi sivi. Sretne večeri i sretne slave beričeta nada i napretka. Ko vam krsni kolač mijesio i kvasio, svakom se lijepom srećom oglasio. Ko vi krsne svijeće priveselio, svevišnji ga Gospod veselio. Ko vam u domu i vašem ovom divnom i jakom preduzeću lijepo i ljudski zborio i tvorio, svevišnji ga blagoslovio. I oni koji bi za sofrom pjevali i popijevali, u zlato i svilu bi se odijevali, a vi slavu slavili, slava bi pomagala, nikad ne ostavili, slavili je, dugo i zadugo po zemanu namađe predstavili, pa tako do svršetka svijeta i vijeka. Zdravi ste sokolovi, zdravi ste rad našega ponosa i od ove slave svakoga lijeka. Živjeli u zdravlju! Kani da je ja privatim. Nek je sretno. Hvala, živio.